Nangliphan laso aphuthak apran karmuji pu nangli kodak si nangli chini dam cheng abang lo laso angthek chelong lo ya. Neli iphoi ke ladak neli hem ta iphoi abang muthe so ke neli hem asor dokok ajoine pen ta ladak iphoi jok lo. Lapen isi alam abang ke nang time and again lo alang nephan nangthan he, nangthan thek abang he. Lasi la inquiry nangji pu abang si neli kipu dei. Alang ahok ma kali ma. Pini nangliphan nangpha. Nanglitum kini pen, nanglitum ajoine ajok pen neli hula ahokpet alam la krongphli alam aphuthak asapso neli kaningjeji pu dochet, lasi nanglitum aphan neli nangchopha ke lason lo. Tane hala four lane along adhok a-problem thekdun longpik arjiding olo neliphan nangkipu lapen penang an atum nangrapdun tha pu neliphan nangchoningri do. La apatta nangthon hop ta alongle damvek damvek atum poisa chelongledet lapu jala he. Amat son nangthon do-o. Amatsi neli along nangthon lap lo. Tangke chupu olo pu latum pipedet. Arjiding olo latum at kelong ne ingke. Athema bang kampi ne ta klem lap lap lo. Abisi ke la section 3, section 4. Laso malom area alam neli asapso ningje pu patta nangthon hop neliphan. Amatsi nangrapdun tha lapu jala he. Already neli pulote isi akam lake legally help en nangkok pobon pusi neli kamatha. Lasi non la damde ko, hala dak area komat masi kelongle vek vek atum aphan abang, latum poisa chipidet si kimi pu abang si neli kachoningriji pu. Ale lamhoi pine kachipilo pulote mo legal action pine dokok pine lo pulote alangtum ta siksakji, kadokave atum ta siksakji, siksak aretji. Lapen chepasung ingtungte, lasi so aphrang si neli kachoningriji pu halatum aphan komat masi kelong ni doma halatum aphan pachipivet si kimi. Non already lahai sub advocate along si dolo neli pidam lap lo. Lasi neli kachoningri non drafting ajat elo file lok chot nang. Lake alangtum abang lasi non damde ko. La lamhoi chipipe ko, laso aphuthak abang latum chelang pamera, hala kelong vek nai atum aphan understanding dora chipidet si kimi pu abang neli kachoningriji pu abang. Ako isi alam abang ke, isi alam abang ke, dak theklonglo, neli theklonglo aphrang pen chobhong kangtungte pu alam chonana, pu tungte pu alam lo, discrepancy theklongpik. Kechokche pine theklong-o. Isi, first isi abang ke hula Dillai. Dillai along ta dekha dekhi la theklor pen soil conservation alongle, soil conservation alongle hala dak patta chutiar amat lapu soil pu forest atum alongle along patta chutiar ma hadak compensation cholap. Enlap lahai government a-revenue along si pavat padam nahi pulo. Lahai ke. Lapen ako non theklor abang hala Nahorjan forest reserve forest. Halaso reserve forest along ta patta chutiar lap lo. Patta chutiar lap. Four lane atangka, four lane vai pu amat patta chutiar lap. Lason abang chokche neli pu dai pu abang neli ke lahai aphuthak ke neli lamhoi pilabi lahai ke. Non mat lasi neli kachoningriji pu abang ke, CM ta forest in charge lo. Lapen la revenue in charge ta do Amar Tisso alangliphan ta choningrilo. Non mat lahai patta abang reject si. Ahokpet revenue, Karbi Anglong revenue along lahai aphan apalutji aphan lahai compensation atangka abang revenue along palutji aphan si neli kachoningriji pu. Lasi alanglitum aphan kachoningri ke so alam lo. Lasi mo aphi lamhoi chipidet jatdet lo pulote siksak-o. Athema lamhoi pu ahormu ke monit atum dak Karbi Anglong arat atum abang ke menmen ke no anta pu an ahir tan sakselang amatsi pangvekrang. Pangvekrang eti. Just eta mo isi apor mo isi final judgment kipilo pulote so ahut siksak-o. Neli isi example enpo. Isi example enpo. Lalu Prasad Yadav a-case, hala fodder scam pu 96 malom FIR, after 18 years aphi si conviction kecho. Lasi apor nangkok just lapu court along ke lapu legal procedure abang, Indian legal procedure abang England chet sita mo final judgment ahut siksak-o jokje. Lasi light en nangne laso aphuthak abang ke, neli pu deng pu abang ke. Lasi nanglitum aphan nangkehang ta lapulo nanglitum ajok pen la Karbi Anglong authority atum aphan ta pachini kangtunglo. Lahai mat non, lahai aputhak non mat lahai la patta chutiar det pine apot reject dap si keme. Nangkachiningrilo neli. Abisi ke akehoi la CM Tuliram Ronghang aphan ta chiningrilo, Amar Tisso aphan ta chiningrilo. Sir, ke ai, nangli pu la section 3 pen section 4 along, mane longle hemphu atum la kelongle atum dovek lang ko. Ke bang ko-an bak aphai si nangli chini lo, kelongle atum bang. Kelongle do, neli along, neli non kene vek ta bang 13 bak do. Non ta he. Ako nangthonji atum dopik lang lapu jal he, nangklem pitha pu. Lasi lahai ke vi nangne. Bang alongle, bang a-right do mati. Alongle damvek poisa chelongledet pu jat bang ke chokche, lahai bang ke chopi nangne. Tangte ke hai nangli la tangka puni kolam lasi nangli chini ateng komat laso tangka chopangri pidun lap nangli chini ateng. Lake mo inquiry lo pulote kari responsible ke anuttin ta lo. Hadak kopilo revenue department atum ta responsible do. Lapen especially ke la dak kene do mati, la CALA pu do mati, Competent Authority of Land Acquisition pu do mati, Tensing Rongpi, Tensing Rongpi alam arjulongpiklo neli. Lasi alang ta chere lahai aputhak ke klem langdun pame si keme. Mo lam hoi pho pame pulote siksak dai. Isi alam, laso along la Mondol SK atum pini kecherap do isun si nangli. Ako ahok petrol pump ke latum si klem pinei he, keklem pi abang ke. Latum si klem pinei pulote anuttin ta responsible lo, ladak ke komat ma si a-process keklem ma, lahai atum ta responsible lo, lahai ke. Laso along, la Mondol sitame, SK sitame, komat ma si, mane amen dodun meme si nangli. Ahok dong la, section 3, section 4 along ma. Lahalaso section along hedi. Neli ke amonit atum aphan ta chinine. Halaso section along SK Mondol komat ma alangtum ta chinine lahai aputhak ke. Athema ne ke halatum aphan chini chinine laso alam kene ave. Chinine det ta chok, kam ta ave neli, ako alangtum aphan neli thang enemy ta thang lapu kachelang selet, alangtum aphan neli kelang selet, alangtum neliphan nanglang kelang lahai thang alam ave. Muthe hau la kelongvek nangji atum aphan longledet apotsi neli puji pu. La-an chot alam abang ke. La section 3, section 4 along ke, pine ke atovar nangkeponai nangli dingpiklo. Arji dingpiklo, non ta kelongle atum dolang. Kelongle atum dolang. Lasi lason abang vivedet nangji pulo, ene ke lahai atangka ke aphrang pensi vanglaplo mati. Lasi, lason mane misuse nangne. Power ahormu hedi, misuse nangne. Laso aputhak nangli komat si akoi ke kimimi lo nangli hin matha nang. Ladak ke koson lo pupo ho. La council atum ta lake responsible lo, dak revenue in charge do alang ke la-an. Ne komat ma puta le ningje detji, muthe isi alam abang ke neliphan batai kethom lo pu hini pen nangpa-apji aphan supari kipi nangkethan neliphan. Komatlo pulote nangketoi abang komatlo pulote Karbi Anglong a-CM Tuliram Ronghang. Batai kethom lo aphan. Ne pini apor matha di, ne live lason risk si masi ne ningje nangkok. Ine ningje ingtungte pulo. Alam arji ding hoilo. Seta non ta risk lo ne. Risk lo ahormu abang ke, isi alam abang ke false case nangpapi abatai abatai lo. Thang a-proof avepin pen neli non clean chit ta longlap. Defamation case pine suli bom neli. Lasi ephrang ke ne ke corruption aputhak ke ne ingtonte ningje-o la. Lasi la kaningjelo pulote alang abang achitin abang ke ne life risk puson si alang methang chomatha. Lasi kali ahok pen alam abang ke. Anuttin ta right do Karbi Anglong arat aphan kaningjepi ke. Athema ili ta responsible citizen mati. Kodak ma kechokche ahormu le kaningjedun a-right ave pulote lale kopi politics lo. La kopi democracy lo. Lasi any untoward incident ne lapen family angbong dokok pulote lake totally responsible Tuliram Ronghang, Karbi Anglong CEM. Lasi lata neli nanglitum ang do neli nangjaidun ja. Nangli laso aphuthak la kechopanglim aphuthak rat angno kevan apotsi nangliphan la. Chitin kok la, athema ne kethekdun long son kopima theklong lasi neli kaningjeji amatsi. Nangli ahin pen ante la CEM aphan kopine pachini ason do ma nangli ahin pen? Neli pachini ke lalo. Ne non nanglitum, pini pherek keng lo nanglitum a-through pensi alangphan pachini kangtung lo. Komat ma pulote apor inquiry pakuriji pulote ako inquiry ta kuri nangji bon ne tengte. Ne laso ahormu abang ke. Athema ketoivek. Komat aphansi ketoi ma kepi ma inquiry lo pulote bulai. Labangso alam mentu along lo. Lake arjiding hoi hoi lo. Ningkan isi hini aphrang lo. Ningkan isi hini aphrang pusita neli non aphi-ong mane laso apprehension abang the-ong ong lo. Phere phone, mane so phere phone tap lok mati. Nangliphan laso aphuthak apran karmuji pu nangli kodak si nangli chichi damcheng abang lo, laso angthek chelong lo. Neli iphoi ke ladak neli hem ta iphoi abang muthe so ke neli hem asor dokok. Ajoine pen ta ladak iphoi jok lo. Lapen isi alam abang ke nang ta time and again lo alang nephan nangthan he, nangthan ke abang he. Lasi la inquiry nangji pu abangsi neli kepu dei. Alang ahok ma kali ma. Lasi ene la life risk, neke life risk apot pine pina lo pulote lake Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo, lapen nanglitum pherangke a-through pensi pachinilo. Lake responsible ke alang. La nangli hem kevang ahut kopi pilo ne kukang atum? So ahut ke hedi. Tovar ajir atum do hem nangkelut ke inutvet. So, amatsi heli kache-ulai lo. Amatsi hem asor arjap thi. Sumi do pini ne kukang ason do ma? Na pu te ka neliphan nangkeponji pu tovar, hapu gathu, tovar gathu. Tovar nangdun nangji pu. La nangkehangpon abang ta Karbi ason ma? Karbi. Karbi ma. Neli laso apot aphrang FIR pilo. Mesti ajo mask nangchologai chok amatsi chini thek pame le delo FIR ta pilo neli. Nangli la chopanglim aphuthak hong kevan apotsi. Lahai lo. Lahai ke chopanglim dak Karbi Anglong ke non ke council ali company si solai bom. Non ephrang ta nangli lason. Neli ke langdun ning un-edet. Lam ke rat aphan klem pinoi pusi neli kipu pu abang. Rat aphan klem pilo pulo neliphan thang. Power ahormu hedi misuse nangne. Laso aphuthak nangli komatsi akoi ke kimi lo nangli ahin matha nang. Ladak ke kosonlo pupo ho. La council atum ta lake responsible lo, dak revenue in charge do alang ke la department masi alang lo mati, Hemphu lo mati, Omor Tisso lo mati. Dak vangpo ako hala ong pen pubom la Tensing Rongpi alang la kini kala lo, competent authority of land acquisition alangsi responsible, alangphan arpu kipi dolo mati lahai aphuthak palangji aphan. Bad baki aber atum abang ke lake halatum ta responsible the-olo. Lasi SK Mondol atum mane Mondol atum poisa chopidet ho pine halatum aphansi akoi kipipi hala dak arat atum. Ahok ta dalam abang ke dak athak angton lo laso ahormu ke cherap nang.